Ya, mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, secara khusus man kerina ngawan ni perpulungen GBKP Runggun Jalan Tengku Umar Binjai. Seh kita ku bas perenungen, i bas kita melakuken pekan doa si peduaken enda. Janah si jadi tema i bas kita melaksanaken pekan doa si peduaken enda, bagi si enggo itentuken gerejanta, e me muat bagin i bas ertoto. Kekelengen ni Tuhan, kesah e nafas, artinya menandakan orang masih bisa hidup. Kesah e erkesah ia, artina lit denga kegeluhenna. Janah adi enggo ngadi kalak erkesah, ertina lanai bo ia banci ngelakuken kai pe, lanai banci erdahin, lanai banci muat bagin i bas kai pe i bas kegeluhen enda. Janah adi kalak si sakit, adi bas ruang ICU, banci sikataken mungkin istilahna enggo mulai sada-sada kesahna. Artina memang ia i bas keadaan darurat. Seh kari mungkin alu penampat Tuhan sehat ia, atau pilihen si peduaken mungkin ia mulih ku si nepa ia. Artinya bahwa memang tanda kehidupan itu adalah dari saat orang itu bernafas, dan saat dia bernafas, dia bisa melakukan segala pekerjaannya. Bage ka pe adi ikataken toto, doa. Toto e me kesah kegeluhen kiniteken. E kesah kegeluhen kiniteken. Adi kurang kal kita ertoto, jangan-jangan kegeluhen kinitekenta e pe bagi si kurang. Adi kalak si gawat ndai enggo kesah-kesahen ia, berarti kalak si, adi kita umpamana kurang jamta untuk ertoto, kurang intens kita untuk ertoto, jangan-jangan kegeluhen kinitekenta pe kesah-kesahen. E kap mungkin jangan-jangan enda si erbanca maka bagi latih kal siakap ndalani kegeluhen enda. Engkai maka e ikataken kami, sitik kal kita ngidah kerna kegeluhen Tuhan Jesus. Bahwa ertoto e jadi salah sada bagin hal terpenting i bas kegeluhen Tuhan Jesus. Tuhan Jesus pe i bas kegeluhenNa Ia ertoto. Sue ras tradisi kalak Jahudi, lit pitu kali ertoto i bas sada wari. Lit jam-jam tertentu si itentuken kalak Jahudi guna ertoto. Janah Jesus ngelakuken kerna si e. Janah Tuhan Jesus pe tetap ertoto Ia i bas waktu-waktu tertentu. Bagi Tuhan Jesus ertoto man ajar-ajarNa. Jadi, kegeluhen Jesus pe sangat dipenuhi dengan doa. Dan Jesus sendiri pun berdoa untuk kehidupan pelayanannya. Janah melala siidah ajar-ajar Jesus seh pe para rasul tetap ertoto kerna kegeluhen ras pelayananna. Janah ulih i bas pertotonna seh i bas paksa enda banci siidah pantek me perpulungen Kristen i belang-belang doni enda. Enda labo terpungkiri i bas pendahin Dibata, kinilatihenna, rikutken pe curcur panasna janah mambur iluhna guna ertoto bas meritaken Berita Si Meriah. I bas pengogenta enda, i bas Perbahanen Rasul-Rasul 21 ayat 1 seh 6, enda salah sada si ncidahken perdalanen rombongen Rasul Paulus, sanga ia berkat i Epesus nari muatna berkat ku Jerusalem. I bas perdalanenna asum si e alu nangkih kapal, ia singgah ku piga-piga daerah. Seh ia ku bas salah sada daerah, emkap Tirus. Bas daerah e, rombongan Paulus ngadi kentisik sebab kapal bas pengogenta ituriken melakukan bongkar muat. E maka i je tading rombongan Paulus, idahina perpulungen Kristen, i je ia mpetetap ukur, bage pe ia melakukan pelayanenna man perpulungen Kristen si lit i Tirus. Kenca seh waktuna ia arus kembali berlayar, perpulungen Tirus reh naruhken rombongan Paulus. Janah nina i bas ayat 5, kalak e mpeberkat rombongan Paulus alu ertoto. Janah Paulus pe ras rombonganna notoken perpulungen Kristen si lit i Tirus. Ena ncidahken maka berdoa itu menjadi sangat penting di dalam kehidupan. Bukan hanya karena persoalan, tetapi karena ada keyakinan kita saat kita berdoa, ada kuasa Tuhan yang akan menolong kita. Kekelengen ni Tuhan, tupung nggeluh me makana kita banci erdahin. E maka, erdahin kita guna kegeluhen enda. Tupung nggeluh banci erdahin, e maka erdahin kita guna kegeluhen. E maka ertoto e pe kita ertoto kerna kegeluhen. Sebab arah ertoto e kita beluh baba perukurenta. Ertoto e geluhta. Hidup kita itu hidup yang senantiasa berdoa, dan kemudian berdoa ini menjadi ciri khas kita di dalam hidup. Kita berdoa karena semua bagian dari hidup kita tidak mampu kita lewati tanpa pertolongan Tuhan. Kita berdoa karena kita sadar akan diri kita. Kalak i Tirus ietehna kai si ilakuken Paulus ras rombonganna. Janah kai si ilakuken perpulungen e, ertoto ia. Sebab ietehna pelayanan si ilakuken Paulus tentu membutuhkan pertolongan si lebih asa gegeh manusia, emkap kuasa Tuhan. Si jadi temanta ndai emkap muat bagin i bas ertoto. Ngingetken man banta kekelengen ni Tuhan betapa pentingnya kita berdoa di dalam hidup. Untuk menyadari bahwa keterbatasan diri kita, keterbatasan kemampuan kita, kita menyadari bahwa kita memiliki kelemahan dalam hidup, dan kita hanya mempunyai kekuatan, itulah pengharapan kita di dalam Tuhan. Dan Tuhan adalah sosok yang bisa memberikan kita kekuatan, karena Dialah yang mengkuasai kehidupan di jagat raya ini. E maka, muat bagin i bas ertoto, mengambil bagian di dalam berdoa, karena kita ingin melihat kuasa Tuhan di dalam diri kita. Kita berdoa agar kita sejenak meninggalkan kedagingan kita, keinginan manusia kita, untuk melihat keinginan Tuhan dalam diri kita. Iogeken kami sada nats Alkitab sebagai penutup renungen enda, i bas Heber 11 ayat 6, Heber 11 ayat 6, tah pe adi bas bahasa Indonesia, Perjanjian Baru, Ibrani 11 ayat 6. Bagenda kata Dibata si tersurat i bas Heber 11 ayat 6. Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata, adi la kin erkiniteken. Sebab kerina si reh ndahi Dibata arus tek maka Dibata lit dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. Tangkas man banta kekelengen ni Tuhan. Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata, adi la kin erkiniteken. Kegeluhen kinitekenta teridah arah pertotonta. Janah kai si itotoken kita e, tek kita bahwa Tuhan jadi temanta ercakap. Ise kita si ndahi, ise kita si reh ndahi Dibata i bas pertotonta. Tek lebe kita nandangi kuasa Dibata e. Tek kita nandangi penampat Dibata e. Dibata e lit. Lit. Banci sigejapken i bas geluhta. I bas latih siakap ngukuri doni enda, i bas latih kita ngadap-ngadap persoalan kegeluhenta. I je lit kal Ia nampati kita seh maka ngasup denga kita pajek cinder. E maka i bas berngi enda, i bas paksa enda, kekelengen ni Tuhan, i bas pekan doa si peduaken enda, jadikenlah toto e jadi model kehidupenta, jadi gaya hidupta selaku kalak Kristen. Sijadiken e jadi kebiasan bas geluhta, sebab arah toto me kita ndatken kuasa Dibata si pengasup kita ndalani kegeluhenta si tep-tep wari. Enda me kegeluhenta, enda me kinitekenta. Tek kita man Dibata, janah terus kita ndahi Ia i bas pertoton. Amin. Selamat pekan doa si peduaken.